Ek nombor, onor fut ziyán gura táite óite loiyóre dórmor muhábbot ola hoótto bonibó de hoit faróne. Onor fut ziyándore Yohúdi, Nasrani, Kiristan ókkolor kélunattún onor fut ziyándore hefazot forma foribó. Keéngorí hefazot formaiba? Yohúdi, Nasrani, Kiristan ókkolor fucákottú onor fut ziyándore hefazot forma foribó. Añárar decór bútore, Arkan óite loiyóre Bangladecór zominor bútore kissú kissú dhoóñr maincór fut ziyándor fucákor mikká sailé, gura gura fut ziyándore foijjonto Kiristanor fut ziyándor moto fucák forainné náki noforair? Aññí edde onor decót táki de, decóttun aibá de, gura gura maiyafuaindóre suloré ór mikká tulíyoré zúñça baní ditam né náki noditam? Suloré ór mikká tulíyoré ekkán refót bañdí dile cúndor gorí sulín bákka ói táke né náki notáke? Allar nobi formade, ó fordanocin maa boináin ól, maiyafuainde sulor zúñça íba matár uore bañdí nofaré, كأسنمة البخت المائلة. Hádisor modde maiyafuaindóre endilla zúñça bananóre háraf jinis diyóre mesal diyé, udaharon diyé. Maiyafuainde zodi endilla zúñçare ficóttu nobaní zodi matár uore zodi bañdé de óile, maiyafua íba jahannomi maiyafua. Mere muhtarom dustó buzurgó, aññí edde onor fut ziyáindóre zodi gura táite óite loiyóre refót bañdí, matár uor mikká tulí sulgínore zodi gulgulla gorí bañdí didde óile, zúñça íbare uor mikká zodi dhiyó forir moto lagedde óile, Allar nobi formadde, maiyafua íba ek din na ek din dhoóñr óiyoré matár uore zúñça bañdá cúru goríbo, nauzubillah. Aññí edde one añárar fut ziyáindóre, dhoóñr maincór fut ziyáindóre zodi hañdedde óile, ratiya gúm nozadde óile, gul baluc diyóre, cúdu gul baluc no, kul baluc no, aññí edde onor fut ziyáindóre uggúa bilai aní diyóre, bak aní diyóre, gúm zaibar cómot de bukot lowaiyóre gúm zaibólla bebosta gorí di né náki nodi? Aññí edde onor fut ziyáinde kélaibólla eén kélona duniyat duanottún kini aní, ze kélonar mazé tazzik asé, ze kélonar mazé januaror sóbi asé, ze hóoror mazé eénor hóor aññí edde onor fut ziyáindóre forai, ze fut ziyáindór gaar mazé hóor fiñdáidde hóoror mazé sóbi asé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zodiyó gura bacca íbattú nomás foros no, tazzik ola endilla sóbi ola jinis loiyóre nomás foronnan mokruhe tahrimi. One zodi zukti do, gura fua íbattú nomás foros no, eén hoiyóre zodi gura fuare tazzik ola, sóbi ola hóor kini aní fiñdodde óile, gura fuare eén hóor fiñdáiyo, ze fuaindór hóor loiyóre Kiristanor fut ziyáindór hóor loi mil há. Gura gura maiyafua, 7 bosór, 8 bosór maiyafuare endilla jin fen fiñdáiyóre thaith goríyoré baár kúle bazar goitté fathór, nanár górot beraitó fathór. Ze tazzik ola ze jin fen hóor fiñdíle, uggúa gura maiyafua óiliyo, zar bútore cáhawat asé, maiyafua 9 bosór, 7 bosór, 8 bosór óiliyo, thaith fir hóor fiñdedde óile, morotfua íbar nozor ikká zaibó né náki nozaibó? Aññí edde one gura fua hoiyóre zodi endilla thaith fir hóor zodi maiyafuare fiñdái zodi nanár górot, dadar górot fiñdáidde óile, maiyafua íba boro ónor foriyó ek din na ek din endilla thaith fir hóor fiñdíbolla nak hañdibó. Maiyafua zodi endilla tazzik ola, sóbi ola hóor fiñdí fiñdí boro ódde óile, iínor asór ek din na ek din íbar kolobor bútore fori, maiyafua íba dhoóñr ónor foriyó Yohúdi Kiristan ókkolor torikare muhábbot gorónor mikká mail ói zaibói. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añáro góror ekkán mesal onoráre boyan gorí, kéyal goríyoré fúniyo, onorár cámne gom kuwalaidde no. Añáro góror mazé uggúa bacca duniyar mazé aiccé dé, eén uggúa Allar nek bonda diyóre azan di, ze nek bonda ehóno duniyait asé. Mere muhtarom dustó buzurgó, hono hono cómoi azan dedde íbar asór ó foré. Etolla Allar nobi formadde, fut ziyáindóre zodi endilla azan diya foredde óile nekkar manúic diyóre azan diba. Zendilla Hasan Husainor azan Allar nobi nize bazi diye, subhanallah. Mere muhtarom dustó buzurgó, fut ziyáin duniyar mazé aiyónor fore, fut ziyáindór 15 wán foijjonto hók asé. Ere bútore uggúa zibár azan sóhi, endilla uggúa muazzin diyóre azan don. Erfore zaiyóre fut ziyáindóre galor mazé ekkán micthi jinis bazai don, otóba kézuror sabai, otóba modur bútore oñl golai diyóre ekká goríyoré fua zibáre azan di íbar ór talir mazé bazai don. Yíanoré hoó de tahanik. Endilla zodi honó uggúa buzurgó manúicor sabaiya jinis zodi furuc fua otóba maiyafua duniyar mazé aiyónor fore bacca íbar galor mazé zodi uggúa buzurgó manúicor jinis sabaiya jinis golai de óile, kitab ola formadde ek din na ek din íba fór Bor Mouloi sáb huzur rahmatullah alai noóileyo, ibá Idris sáb huzur rahmatullah alai noóileyo, ibár kissú hásolot Allah ibár kolbor bútore golai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añár góror mazé uggúa bacca asé de 2 bosóror hañsahasí, 18 bosór, 18 mac, 19 mac foijjonto boyos óiye, aij foijjonto Húdar kosóm gorí hoóir, bazarottú eén honó kélona noloi zai, ze kélona Yuhúdi Kiristan ókkolor kélonar sáñte mucaba asé. Eén honó hoór nofindai, ze hoóror mazé Kiristan ókkolor nokcá asé, ze hoóror mazé sóbi ola nokcá buwáya asé, endilla honó hoór nofindai, endilla honó hoór góror mazé nogolai. Cúdu futóllai no, bouwóllai foijjonto endilla tazzik ola, sóbi ola hoór honódin górot noloi zai. Allar hañsé acá gorí de Allah, fuain zodi bála ódde óile maa bafor nam óne náki no? Fuain zodi bodkar ódde óile maa baf nekkar óileyo maa bafor bodnam óne náki no? Etolla Allar hañsé dua gorí, Allah, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ze dua Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé dua goijjíl, Allah, ai Allah, añáre añárar fuaindóre yó óne ekkán nomazi banai do, nekkar banai do. رب هب لي من الصالحين. Ai Allah, óne ekkán nekkar fua dan goró. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde óne zodi endilla fuain nekkar banaibólla buli saidde óile, aññí edde ónottún cúñço táite óite loiyóre, ze fuaindór kolobin Kiristan ókkolor dawot foóñsonor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói, Kiristani jinis bebohár gorónor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói. Endilla jinisottún zodi añárar fuaindóre basait faridde óile, sóbi ola jinisottún zodi basai faridde óile, endilla Kiristane kéla de, fuainde kéla de, endilla sóbi ola jinis bukot loi gúm zai fare de, endilla jinisottún añárar fuaindóre zodi basai faridde óile, incállah, Allar hañsé tawakkul gorá za, ónor fuain boro óiyore Kiristan no bonibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde maye saile zamaire bafore nekkariyotor rastat anit fare. Uggúa maiyafua zodi nekkar ódde óile nicakur manúic foijjonto maiyafuar asoror haróne nekkariyotor rastat aiccé né náki no? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi yián no hoó, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرء الصالح. Eén honó ebarot no ane hádisor mazé. Allar nobi formadde, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyai za kissú asé, beggúnottún aró sobsaite ekkán dami jinis yián morotfua no hoó, sobsaite ekkán dami jinis yián óilde uggúa maiyafua, nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde óne zodi forda onuzai kemfor mazé zibon haçaidde óile, Allattún aññí edde ónor ar oinno amolor acá gorí dorkar no óibo. Óne maa fordanocin onuzai zodi zibon salaodde óile, ónor fordare zodi óne forda onuzai zibon salaodde óile, ónor fuaindóre zodi zibon salaodde óile forda onuzai, ónor fordar zodi hefazot tákedde óile, Allaye acá gorí ze Arkan felai aiccí, ói Arkanor dusára bar malik banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindóre zodi añára kondhulot rakidde óile, zattún zar góror mazé maiyafuain asé, zuan maiyafuain asé, zuan óibar hañsé hañsé óiye, zuan óiye, óne ónor fuaindóre zodi óne susto babe lalon falon goríyore, Kuran hádis onuzai zibon salai zodi uggúa maiyafua biyai di faijjón de óile, hádisor mazé asé, tinnúa maiyafua zodi biyai di faijjé de óile, sóhi torika loiyore, Allar nobi formadde, maa baf dunuzon jonnoti ói giyé, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, añáttu to tinnúa maiyafua nái, duwa asé." Arek zone hoódde, "Añáttun duwa nái, uggúa asé." Allar nobi formadde, uggúa maiyafua ók otóba duwa maiyafua ók, uggúa maiyafuare zodi forda onuzai zibon salai, cúndor babe biyai di faijjó de óile, Allaye tuáñra maa baf dunuzonore jonnoti banai dibo, alhamdulillah. Goto háliya añárar madrasar mazé, Unchiprang station madrasar mazé uggúa meheman bohu bosór foijjonto Saudi Arobor mazé cómoi haçaiye, ibattún anctowá foijjonto maiyafua accíl. Anctowá maiyafua duniyar mazé biyaiyore manúic iba fuainde hóorot dibolla, fuaindore biya cádi dibolla Saudi Arobor zominot zaiyóre mehennot gorá cúru goijjé. Ibáttun fusár goillám de, tuñí anctowá maiyafua keéngorí biya diyó, keéngorí salaiyó? Ibá sokór faní félai félai hoódde, ó duniyar musolman ól, ó moulana sáb ól, aññí anctowá maiyafua añár kabiliyotor haróne biya dit faijjí de noó. Aññí góror mazé eén uggúa bou félai giyí, ze bouwe Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon háraiyé, nizor cámire bukót nofaileyó, nizor cámire 1 bosór 2 bosór nofaile de noó, tarik 13, 14 bosór foijjonto nizor cámire bukor mazé nofa, 14, 15 bosór foijjonto cámi nofaileyó mon hóraf nogoré. E Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafua nekkariyotor sáñte biya di faijjé. Cúdumattro keélla biya diyé de hoit faro né? Añár bibir hañsé zana accíl, aññí zeéñtte Saudi Arob giyí, añár bibire cóntanadi dó maiyafua Héroin Córifor mazé hótib sáfe boyan gorédde ki hoit faro né? Honó maiyamanúic zodi cúddor zerfuain izzot ehéteramor sáñte rakíyore zodi biya di fare de óile, ma baf inor nam jonnoti ói giyói. Añár bouwore Saudi Arobottú zaite hádis ibá fúnai di, añár bibiye sokór faní félai félai hoódde, cámi, tuñí notákile aññí naras noó, añár uggúa maiyafua zeno befordagi nobone. E hotálla aññí hádis onuzai amol goitto zai, añár anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon háraiyí, furuc fuaindor fáñdor mazé foitto nodi. Anctowá maiyafua, aññí Héroin Córifor mazé Allar hañsé hañdi hañdi dua goijjí, ai Allah, añár bibir háyator mazé borkot do. Allaye añár maiyafuain zetodin biya di nofarí, Allaye totodin foijjonto añár bibir háyatore lamba gorí diye, alhamdulillah. Hóde añár bibir nekkariyotor usílai añár bibiye saiyé de tolla Allar rohámot accíl, aññí dua yó goijjí, Allah taala ekebare anctowá maiyafua izzot ehéteramor sáñte honíkkattú ekkán dár nodóri, honíkkattú ekkán udár noloi, hóde anctowá maiyafuare izzotor sáñte biya dibolla Allaye asán gorí diye, alhamdulillah. Tóile faijjé de har kabiliyotor haróne ze? Mar kabiliyotor haróne. Bouwor kabiliyot accíl de tolla Allah rohámotor nozore saiyé, zamaiye dua gorí diye, tarfore zaiyóre anctowá maiyafuare ehéteramor sáñte biya dibar cúzuk ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aziya góre góre eén honó gór nái, ze góror maiyafuain beforda, befordogi bondo goríyore fordar mikká solibólla, monozuk sohokare forda onuzai zibon salaibólla cesta gorédde eén honó maiyafuain dahá nozar. Ze górot zaicó, e góror mazé befordogi maiyafuain, ze górot zaicó, ze golit zaicó, ze rastat zaicó, zeéñkka zaiba zo, sairó mikká maiyafuaindor befordogi zaher ór né náki noór? Ó fordanocin maa boinain ól, ekkán hotá hoiyóre onorar sámne céc gorí dim, yián ki hotá hoit faro né? Allah pak Robbul Alamine aññí edde onore endilla endilla dhoóñr dhoóñr musibotor mazé cámil gorér. Eén eén biyaram ókkol boloke boloke góre góre der. Ze biyaram añárar fistán, hát fistáne foijjonto honodin no fúne. Eén biyaram gotá háliya Baluháli mahfilor mazé uggúa moulana sáb dháka aiyére, "Uzur, waz fúnibolla one zeéñtte maikor mazé awaz diyon, aññí nizor bisánattún ekbar uthí, ekbar dúm goríyore fori giyói, ekbar uthí, arekbar dúm goríyore fori giyói. Eilla eilla sair fañsbar foijjonto aññí boiçáttún uiththó sai, sair fañsbar foijjonto fori giyói." Tohón aññí ei moulana sábottú fusár gorí de, "Ó moulana sáb, biyaram ibá keén yián tó aññí no buzír. Age notun notun áñti gari accíl de meçi haçibolla, iín zibá no deké ibáre buzái no faittó. Ibá zibá no deké ibáre hóde endilla ya, kintu hóde endilla meçi hodún loi keli, hétu guñça faár hóde kuçí felar, eén hoilé buzái no faittó. Zetukkún no deké etukkún ki gorí no faittó ze? Buzái no faittó, zaiyóre saá foittó." Mere muhtaram dustó buzurgó, e moulana sábe sokór faní félai félai hoódde, "Uzur, eén biyaram añár háyator mazé aññí honókiyottú no dekí. Añáttun bicí dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol óiye, kintu endilla ehón soledde, dour soledde ibár mazé ze biyaram manúicottún góre góre ór, gucthí gucthí ór, femilir mazé beggúnottú ór, endilla biyaram aññí honódin háyator mazé no dekí." Ó fordanocin maa boinain ól, iín beggún Allar fokkóttu emtehán. Ehón Allar hañsé dorhasto, Allah, Arkanor musolman tó ettór forikká'r mazé kamiyab óit fare de endilla musolman no. Arkanor musolman imanor etebare durbol, fucár etebare durbol, zaga zominor etebare durbol, dil mon báñga, gór nai, tor nai, bari nai, kessú nai. Ai Allah, Arkanor musolman ólore ar dóro dóro dhoóñr dhoóñr forikká no goijjó. Iín to onor nobi aindóre forikká goijjó de, onor nobi ólore forikká goijjó. Somosto nobi ól beggún forikkár mazé kamiyab óiye. Arkanor musolmanottú kissú nái, dil báñga, mon báñga, monor mazé kúci nái. Ó Allah, one ettottór biyaram di zodi forikká goródde óile Arkanor musolman kamiyab óibo de dahá no zar. Meherbani gorí one Arkanor musolmanottún ettottór biyaram iín tuli félo, en hoi hoi zaga zaga ulamaye keram ókkolore munazat gorí dibolla bóliyore buzurgane keram ókkole mocuwara gorér. Endilla biyaram, ze biyaram hát fistane honodin no deké, endilla notún notún biyaram ól kiyólla ór bóle hoit faróne? Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, anctowán harbar zodi hono zatir bútore aái zargói de óile, zati ibáre endilla endilla mosibot ókkole gereftar goríbo, endilla dhoóñr dhoóñr mosibot ókkol matát aibó, ze mosibotor somporke tin rastat boi, sair rastat boi, duanot boi boi maincé hoibó de, endilla mosibot to añára háyator mazé honodin no dekí. Mere muhtaram dustó buzurgó, biyaram yián añára buzídde, endilla biyaram honodin no dekí, endilla biyaram honodin no dekí. Hátor tala bic ói zagói, théngor tala bic ói zagói, gaa gaa gura háñddi háñddi bic ói zagói. Fesaf goittó zaibár somot de, kissúkkon age fúnilam de, maiyafuaindóttu zodi biyaram óiye de óile, maiyafuaye áñçi áñçi fesaf goittó zai no fare, dhuáñye thani thani, dhaikka dhaikka óire fesaf hánat fesaf goittó zar. En biyaram, ze biyaram háte fuke honodin no dekí, hát fistane honodin no dekí, endilla biyaram iín hoóñtte aiyé de hoit faróne? Anctowán harone biyaram iín aiyé. Ére bútore ek nombor haron ki hoit faróne? Hono musolmanor maiyafua morotfua zodi guná ziyán gorér yián zodi zahiri bahiri gorá cúru goijjé de óile, Allaye bóle zati iínoré en en mosibot aníbo, ze mosibot íbar hát fistan guzori giyé honodin no fúne. Ó fordanocin maa boinain ól, one buzí tákile hoó, biyaram yián ki yar age one honodin dekkíla néki? Honodin no dekó. Endilla biyaram kiyólla aiccé? Onottún nizere nize mone mone súço óiyore onottún oforadi bonda óiyore mani lowa foribó. Añára en guná ókkol gorír, ze gunágan luhái luhái goitté goitté ehón zahiri bahiri gorá cúru goijjí. Mere muhtaram dustó buzurgó, age zibá mobailor mazé hotá hoitó, maye dekíle galali goittó, "Ó zi, mobail kiyá gorór? Ó fut, mobail kiyá gorór?" Ehón zeéñtte mayó thiañ far, bafe thiañ far, ar ziyán maa edde bafe mana goittó, mana gorán yián zeéñtte bondo ói giyói. Age lukai lukai duanot saitó, ehón kamorar bútore saádde no, bandhar mazé siyar loiyóre boiyóre, beggúne deké fán goríyore filim saár né náki no saár? Mere muhtaram dustó buzurgó, age añárar maiyafuainde zodi beforda giyói mobailot hotá hoitó, maye zaiyóre suar maittó, bafe zaiyóre suar maittó, ehón añárar fuaindor hálot endilla ói giyói. Mobail zeéñtte átot faiyé, maiyafua Malaysia, America, London, Japan, Europe kantrir mazé morot fuain ókkol loi, Arkanor musolmanor fuain ókkol loire en femor mazé lagi giyói, en muhabbotor mazé fori giyói. Morot fua íbar loi zodi ekdin hotá hoónottú bondo gorédde óile, maiyafua matá hór sára, maare hoódde, "Tui zodi añáre arekbar mana gorédde óile, añí matá hór sára tin rastar muát zaiyóre beraiyum boi." Nauzubillah. Maiyafua zodi zobanottú zodi behurmoti hotá zodi bair gorédde óile, ar mayó muhabbotor sáte maiyafuare mana no gorér, mayó zerfuare mana gorí no farér, bafeyó zerfuare mana gorí no farér, dunúzon zeéñtte komzuri boni giyói, maiyafua age kamorar bútore saitó, ehón bandhar mazé siyarot boi boi saár né náki no saár? Age goittó andaijja, ehón gorér foóror mazé, age goittó luhái luhái, ehón gorér zahiri bahiri. Ó fordanocin maa boinain ól, age yaba bebsa goittó de maincé no zane fán, sorkare no zane fán, elakar maincé no zane fán. Ehón en honó zaga nái, en honó salak sotur manúic nái, ze manúic ókkole ar luwai luwai yaba bebsa no goré. Ehón ebbe prokaicco, onprokaicco, one dekíban yabar hotá hoódde, one dekíban yabar thiañ no dedde hoziya der, one fúniban yabar thiañ loiyóre haçahaçi ói giyói, maramari ói giyói, iín zeéñtte zahiri bahiri ói giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one aijjó to asmanottún sila bisti no dekó, one asmanottún agunor batac no dekó, one asmanottún fattór foribó hoiyé de, khasfun Makhun maskhun hoiyé de onora no fúno. Dekíban, añí edde one zodi zahiri bahiri guná zodi bondo gorár cesta no gorí de óile, ó fordanocin ma baf, onor fuainzindóre one guná gorá zodi one, onor jan diyóre, mal diyóre bondo gorá cúru no goró de óile, hoddin fore dekíba, onor góror mazé Allah taala agunor batac diyóre onore dóngco gorí félaibo. Onore asmani fattór diyóre Arkanor musolmanore fitibir zominottú dóngco gorí dibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, añí edde one zodi, añí edde onor mare zodi, bái boinaindóre zodi ehteramor sáñte solaito saidde óile, Allah pak Robbul Alamin kemforiya azad goríbo, Arkanor musolman Arkanot zaibar Allah taala bebosta gorí dibo. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, huzur aigiyói, onorar ruhani tawajjo, ruhani boyan onorar samne fec goríbo. Onorar samne cúdu matro añí ekkán aroz goijjí, yián óilde Adom alaihissalatu wassalamor fuainzindór nekbokti, saadot hásil, kual bála en hoibólla añárattún tinnán jinisor dorkar asé. Ér bútore ekkán óilde almar'atus saliha, uggúa nekkar maiyafua zuron, góror mazé maiyafuain nekkar zuron. Ar dui nomboror mazé óilde almaskanus salih, onor górganoré one ki rakíban? Nekbokti rakíban, foriskar rakíban. Ekkán moskon tákibolla ekkán están foriskar bebosta goríban. Ehón to añárattú zeddúr asé, eddúror mazé zettarán asé, ettaránor mazé táka forer. Añárar moskon foriskar óibo, táhonor zaga odin azad óibo, zedin dec azad óibo. Tin nombor, al markabus salih. Onor suwari, garí tákile garí, húnda tákile húnda, gúra tákile gúra, ehón to kessú no lage. Ehón añára yián añárar ekkán markab, mane markabus salih. Zeikká zeikká rastagán foriskar rakón, zeikká zai umikká zene keñça no táke, rasta foriskar táke. E tinnán sairgán jinis zodi añára foriskar rakí de óile, incaallah, tinnánottu duiyán no failleyó, maiyafuaré zodi foriskar rakí de óile, nekkar maiyafuain keéngorí tulíbo yián dekáilam onoráre. Fuain keéngorí nekkar bonibo, fuain keéngorí nekkar bonibo, íbaré sóñço óite loiyóre Kiristan ókkolor torikattú duré rakí rakí sola foribó. Eéngorí zodi nekkar maiyafuain zurai faridde óile, nekkar bouwain zurai faridde óile, incáallahul aziz, Allaye onorár góroré nekkar forhézgar gór banai dibo, incáallah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnoré Yuhúdi Kiristan ókkolor torikattú zettarán fari ettarán cesta gorí basi, nizor góroré jonnotor tukura banai, nize yó jonnoti boni, oinno kiyóre jonnoti banai, duniyaittú zaibolla Allah taala añáráre toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.